2.3 pavir nangji. Hemprek longle pik. Hemprek longle pik. Bang no bang mena an rat atum chini. Ai, padi ngai no army ta. Thibom ke jo. Asal amni cholo. Rat atum bang aning ke oi. To, cholo tangte itum apor ta meme lang apor itum arni kaprek lapu arni hot pame pen labangso kachesong amei an so se kapatheji aphan itum kopima kachesong angkang lapen angkung lapen sik pona lapen thik pona lasi. Lapuson angdeng abang chetong chetong ikbom lasi pini jasemet pet labangso kachesong aklam along kelang kadokave kachesong song japo pidon. Nang kachesong lasi bom ahut sorkar pen pini akimi ason nangtum kachethek ponlong dolo ma? Laso kachesong athak. Sorkar abang kachethek pachunini dolo, party dolo, Tuliram Ronghang along dam si labangso kachesong aklam along chetong iman itum birta abang kipi thui pamena. Majority pu amen pen ajar si pini labangso kata along chetong pan kiro par pik pik lo lasi mo puthot chibirta iknang puthot kachesong aklam along chetong iknang pini labangso kachesong angthun abang labang si tong puni kopo kardom. Tum hanghe si all political party hanghe ajo si nelitum pen si non 24. To padu si slogan si Hemprek longle pik. Hemprek longle pik. Hemprek longle pik. Policy Karbi Karbi Anglong CM ke kening le nang bang phulo mati. Je lake nelitum chingvai vela. Council pen cheparai vela. Walang ningje nangji bang lo mati. Kali na kala. Kroi kedo labang ke nelitum kroi. Karbi Anglong arat aphan ke arjuna vela. September chiklo dak song do. Puan ta nelitum sangse pin. Stakeholder do. Angdeng angdeng nelitum ke song. Kadokave aphan arjuna vela, Karbi Anglong arat aphan arjuna vela. Nelitum ham. Lasi nelitum dak ke, nelitum kroi do. Pusi alangli adak ningje dun thik nangji apotlo. Seta nangtum tang protest ayo dak. Himanta Biswa Sarma arjulo. Je tem chiklo pen akeding de. Lasi komat interest lo? Karbi Anglong arat interest lo? Mante Himanta Biswa Sarma interest lo? Lasi Assam sorkar interest lo. Dak abangke Karbi akai atum laso cheparoka. Karbi akai atum mane soduna. Karbi akai atum jitu ilitum dak, ilitum kehai tornai. Itum ese angtong. Mane itum ke kipudam lo pote. Karbi akai atum anchak Karbi tiki tebe. Babos nai. Hemprek pang lo dei. Ate dak bangke dolo be onte. Ada Karbi atum de leke do kali. Kaprek kaprek akai ta apak akai ta do. Laso aphan, laso aphan, mane, keberji aphan, Karbi aphan keberji aphan, la tem chit ke isi political isi conspiracy isi, itum chingjam nai. Kepadingno elo, kachini nai ke lalo. Laso okdai ke, okdai ke kaprek kali. Hemprek longle pik. Hemprek longle pik. Lamdon kachetok clause 2.3 nelitum kroikre. Lamdon kachetok clause 2.3 nelitum kroikre. Clause 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 pevir nangji. 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 batil koro. Lamdon kachetok clause 2.3 nelitum kroikre. Clause 2.3 pevir nangji. Clause 2.3 pevir nangji. Seat kebak akhei aphan nelitum kroikre. Seat kebak akhei aphan nelitum kroikre. Seat kebak akhei aphan nelitum kroikre. Sixth Schedule ajakong pangtang nang ma? Sixth Schedule ajakong pangtang nang ma? Sixth Schedule ajakong kepavir aphan perem nang ma? Sixth Schedule ajakong kepavir aphan perem nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, down.